Helo, Lowri ydw i, a mi ydw i'n fyfyriwr yn y drydydd flwyddyn ym Mhrifysgol Bangor yn astudio BA addysg gynradd efo statws athro cymwysedig. Felly, fel rhan o bartneriaeth Prifysgol Bangor ac adnodd, pan o'n i ar brofiad ysgol, mi gesir cyfle gwych i fod yn rhan o brosiect yn treialu adnoddau newydd a fydd maes o law yn cael ei dosbarthu yn genedlaethol. Felly, cam cyntaf y prosiect oedd mynychu cyfarfod ar-lein oedd wedi cael ei drefnu gan Brifysgol Bangor ac adnodd, ac yn y cyfarfod yma mi oedd yna ystod o ddarparwyr o Gymru yno i gyflwyno'u hadnoddau nhw, a wedyn ar ôl y cyfarfod mi oedd yn rhaid i fi wedyn fynd ati i ddewis pa adnoddau o'n i eisiau treialu pan o'n i ar brofiad. Felly nes i benderfynu cydweithio efo atebol ar ei cyfres o adnoddau 24 awr a newidiodd Gymru. Felly cyfres o adnoddau yn ymwneud efo hanes a digwyddiadau mawr yn hanes Cymru. A mi nes i benderfynu defnyddio'r adnoddau yma achos o'n i'n teimlo mai hein oedd fwyaf defnyddiol o ran camau cynnydd y dystwyr ac hefyd eu diddordebau nhw ym mlwyddyn 5 a 6. Felly, ar ôl trafod efo adnodd, mi dderbynies i becyn o adnoddau oedd yn cynnwys fideos fel sbardun ac wedyn gwersi ac gweithgareddau dilynol oedd yn adeiladu wedyn ar y fideo. A mi oedd yr adnoddau yma yn drawsgwriclaidd ac yn datblygu stiliau rhifedd a stiliau llythrennedd. Felly mi es i ati wedyn i gynllunio gwers o amgylch yr adnoddau, gan sicrhau bod fi yn gwahaniaethu'r adnoddau fel bod pob disgybl yn gallu cael mynediad at y wybodaeth hynny. Felly wedyn, pam es i mlaen wedyn i dreialu ac i gwerthuso, mi o'n i'n arsylwi beth o'n i'n teimlo oedd yn dda am yr adnoddau a be o'n i hefyd yn meddwl oedd angen gwella am yr adnoddau. A wedyn oedd hi'n bwysig iawn hefyd bod fi'n casglu llais y dystwyr, bod fi'n casglu hadborth nhw, achos yr amlwg nhw yn defnyddio'r adnoddau, ac o hwnna wedyn yn cryfhau yr adborth o'n i'n gallu roi wedyn yn ôl i atebol. Felly, dwi'n meddwl o ran manteision bod yn rhan o'r prosiect yma, yn amlwg un o'r rai cyntaf ydy'r ffaith bod fi fel darpar athrawes yn cael y cyfle i dreialu ac i ddatblygu fy arferion fy hun, achos yn amlwg wrth i fi werthuso yr adnoddau, o'n i hefyd yn datblygu fy nealltwriaeth i o beth oedd yn gwneud adnodd da, beth sydd angen datblygu ar adnoddau. Felly oedd yn gyfle i fi ddatblygu fy ymarfer, ac hefyd oedd y cyfle i ddadansoddi, i arsylwi, i werthuso ac i ddadansoddi adnoddau hefyd yn defnyddiol iawn, achos yn amlwg mae'n bwysig bod fi fel darpar athrawes yn gallu defnyddio'r stiliau yma'n barhaus yn fy ymarfer. A dwi'n meddwl hefyd o ran y manteision, mae y ffaith wan bod yna i'r berthynas yma wan efo adnodd ac efo atebol yn cryfhau y partneriaid allanol addysgol yna sydd yna i wan pan fyddai wedi cymhwyso a gobeithio'n cael swydd. Mi fyddai'n gallu manteisio ar y cysylltiadau yma sydd yna i yn fy ymarfer i maes o law. Ac yn amlwg hefyd mae cael profiad fel hwn yn hynod o ddefnyddiol ac yn hynod o werthfawr ar y CV hefyd, achos mae o'n rhywbeth sydd yn wahanol, rhywbeth sydd yn sefyll allan, falle o'i gymharu efo myfyrwyr eraill. Felly, mi fyswn ni yn argymell yn fawr i unrhyw un sydd eisiau bod yn rhan o'r prosiect i barhau efo'r prosiect, achos mae o yn gyfle gwych i chi ddatblygu'ch ymarfer chi'ch hun ac hefyd i sefyll allan hefyd pan chi'n ymgeisio am swyddi.